Assalamualaikum, halo semuanya, balik lagi bersama kami di channel Ayam Hias Dua Putri. Nah, kali ini video yang kedua, kita mau acara untuk suntik burung, kok burung sih, ayam hias Polan. Ini masalahnya ini apa mas? Masalahnya krok, flu. Kita mau suntik pakai alat ini. Nah, ini banyak ada dua. Yang satu vitamin B kompleks, yang satu medoxil. Oke, kita mulai sekarang ya mas. Takarannya bi 5 mili. Ini satu-satu ya, langsung dicampur. Ini prosesnya. Sekalian nanti perkenalan untuk ayam-ayam yang ada di sana. Ini namanya Mas Doni. Katanya nggak boleh kasih ta. Nanti jadinya Donita. Nah, itu ayam yang sana itu mengundang kita. Ya, kita eksekusi. Untuk penyuntikannya di bagian mana ya, Mas? Ganti posisi biar jelas. Caranya disuntik di paha bisa, langsung ke dada bisa, tapi jangan lurus masuk ke daging, tapi menyamping dari depan ke belakang. Nah, seperti ini. Ya, yuk. Nggak sakit, Mas? Kagak. Soalnya di lapisan kulit. Oh. Kalau langsung masuk lurus kena apa? Dagingnya tulang rawan itu loh. Langsung mati ayamnya. Oh, bahaya berarti ya. Iya. Berarti Di sini bisa atau di bawah sini bisa, tapi nyuntiknya juga sama. Jangan lurus gini, jangan, tapi dari atas ke bawah aja. Oh ya. Gitu. Jadi kalau orang mau coba-coba ya jangan gitu ya. Karena apa? Nanti bisa mati kalau salah suntik. Ini prosesnya sudah selesai ya. Nah, yang selanjutnya kita mau review. Kok review? Perkenalan lagi kandang yang kedua ini. Kandang rekannya Mas Doni Donita. Nanti kalian bisa request atau bisa pesan juga ya di sini ya. Ayo yang pertama ayam Brahma yo. Ada dua jenis ayam Brahma di sini. Apa satu ya? Ini yang lag, jenis lag. Yang itu Blue Brahma. Nah, Blue Brahma yang sana. Masing-masing. Yang ini 3 bulan. Yang ini 3 bulan. 3,5 bulan sama 4 bulan. Yang sana 3,5 bulan sama 4 bulan. Ini kelihatannya cewek semua ya? Yang ini cewek-cewek. Cewek semua di sini. Ini yang unboxing yang minggu lalu ya. Nggak sempet ke upload. Untuk yang ini cowok-cowoknya. Ayam Brahma Blue. Nah, ini betina satunya di sini. Yang itu baru 6,5 bulan. Yang sana yang kanan ya, yang dua-duanya itu 6,5 bulan. Ini takut dia digangbang ini. Udah, fokus. Nih. Takut. Yang selanjutnya ini yang saya baru lihat ini. Ayam ringneck blue, tapi kelihatannya abu-abu ya. Yang kiri sama yang kanan itu galakan yang mana ya mas? Sama saja, sama-sama galak ini. Permisi, kita mau lihat. Aduh. Ini ayamnya. Yang namanya ayam blue ringneck. Ini satu pasang. Nih, ini usianya berapa ya? Ini kurang lebih 7 bulan. Ini 7 bulan berarti hampir mau indukan ini. Ini udah belajar ngawin. Oh gitu. Itu yang betina, kepalanya udah botak. Kepalanya udah botak. Habis dikawin.
Nah, ini kalau birahi ini sama apa enggak sama ringneck yang merah? Sama. Sama-sama guelak gitu ya? Iya. Itu tandanya kepalanya itu udah Ya, ada nongol itu. Udah. tanduknya atau apa namanya itu. Ini yang sini dari sini aja kayak gimana ya? Kurang bagus ah, masuk aja kan. Masuk ya? Ya. Ayo kita lihat yang sampingnya, yang sebelahnya. Mas, tolong Mas dibuka pintunya Mas. Loh, Ini kekunci Mas, nggak bisa keluar Mas. Nggak sekalian di dalam. malah dikunci nih. Di dalam kan. Waduh. Kita ke kandang sebelah. Mas Andika kena ini. Kena prank. Nih ke Aduh, aku masuk ya. Langsung kunci, Mas. Nah, ini yang terakhir, ayam ringneck merah. Ini katanya sih indukan dari channel kita ya. Ini anakan dari punyanya Bakul Pite Yes. Ya. Ayam hias 2 putri. Jangan salah. Ini premium loh, kualitasnya loh. Ini udah nelur berapa kali ya, Mas? Udah nelur itu. Udah nelur? Lah. Nah, itu Iya, telurnya. lancar saya. Nah, berarti tiap hari itu Ini tipe telurnya, jenis telur kok, jenis telur. jenis Telurnya antara coklat-coklat kehijauan. Hampir mirip apa kasuari. kaswa. Komentarnya monggo. Deskripsi dan kok 2 bulan. Ayo kita keluar. Keluar.